Dami di debata na sumurong siya sa loob na roha. Ima mangaramo di ate-ate do pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amin. Hata ni debata di minggu tasadarion dene dosian buku Job 32 ayat sada sahur 10 sada. Job 32 ayat sada sahur 10 sada di dok. Dungi Roma alus ni Jehovah tu si Job marhite sian haba-haba din nama. Ise do ibadah nanaing pagulong tutupan marhite sian pakatayon na somar panibangao. Buah hohosi magotingmu songon bawa. Aidung do nanaing sukutonok kutuho asahonian mangajariau di dia doho ujuau paujak kotano babua mai molotung sikop panimbangan di roham ise ulaning mabai suhak nanajulo peak boto om budoi manangise ulaning pagistang hotang pamalok di atasnya. Di atasnya haulaning ditanam hajongjongan nyakat yang napartungkul. Ise ulaning mamiakko batu parsuhina. Ujurak mamuji-muji au agak bintang sidongdong. Jala marolo-bolo sude anak di debata. Ise mamuji-muji ise ulaning manutuk laut marhite siana kapitu uju dikucangna ruar siap urtian ujuau majadion obun bahen pakaianna dohot hahulomon bahen lilikna ujuau mabul parbalohanna di atasna jalau pahok di bana racang-racang dohot pintu lausudokma itak nyodoh jadi roh jaladang jadi salkuam ikon disodo sulon gucang-gucang niak kagalubang ido sahatna akadamang denang nani holongan di bagasan Kristus Yesus wado molo didok segala sesuatu dimungkinkan bisa terjadi dalam kehidupan manusia. All thing is possible. All thing is possible. Sadatiki boido hita dapotan natar kirim manang nata parnipiho. Alai boido sebaliknya natar jadi edang saguru hita. Terkadang boido hita gabe gale ala sipata parlas di roh. Sipata saya suku-sukun di roha saya dulu di dia do debatan memang puasa somonon paik na di luas portibio sampai marragia sudia kajol mau nate moga unang soha porosyamu molo masa aka pangucunan ruar mahamusiadi sahala bawa doli-doli mangamudihum mobil narap doh amangna dung mardala 30 km songgok maro samon obun nunga marabirong mardongan nalugo haba-haba ngagola pari ngatan lumayan kendaraan nang sok manopi di pinggir dalan di ala ni magier na sida mangadopi na masai disukun doli-doli omah tua mangna sebut dia bapak soro kita alaya hamadido natoras nai bapak nai terus cok terus gabe diuduti anak nama mabuah mobili huhut akahiti ribana ala ni si taunonna ay langit penung alam menggulap udah pe lam doras alogo pe lam menggogo nungaro muse udah merebulas
Nunga merupakan hau, bahkan kurang dope na sedang di sana lugu, udah lah mengerikan suasana. Mabiar madoli-doli di bereng ibadah mamusai bahkan akan kendaraan dabal gape nunga mulai menepi jalan meminggir. Bapak, waduh. Alaya medok papa nai, turut cobuan. Di namang nai hubuk di rohau tujul. Nampai susah payah diterus solibana mama buah mobili nampai jantung mau dibana pandidan nampai otik nai nama area pandang nunga dia batu udah dohot lalu guna gugoi olah 3 meter nama di jono natarida ngarong sama kabut hitam nunga lamba biar besino di dolion alai huhut manangit dia mudi honibana mobilon. Duk 3 kilometer tujolo di hilala ibana madunga sobe adogoi. Udah nipe nunga siang. Sahak mana sida tuinganan na koreng na sorongdan. Ape torang dope matanyar. Mayo bapak na tugan. Oke, nasa beta dengan anon. Soma ho beta keluar. Inamang neng. Beta keluar. Alaya may dokon anak nai, bahasa sonda ni pak. Suku rohana. Aja si bapak nai mak. Asabo idau muahana masa seandaina sohita di tonga dibadai nakin. Di pasu ibana ma mobili atong, uhuk ma dilakaho tuduru, ditata ibana ma tubuh ditadi dia dope badai. Mari hitong udah di saat gulam dopiaka terjadi lalu gusuk dibayar konibana ma songoni gorang joma doh kendaraannya terjebak di bagasi. Iya, terjebak nasi dia di sini. Baru disadari mana seboi HP so iba di tonga-tonga ibadah di nguluon. Di bagasa situasi ketidakpastian, kita nggak tahu apa getir yang terjadi ketika badai itu datang. Jadi dan record so di sini. Hidup. Molohita sedang menghadapi badai di ngulu, mardalam mahita, bergerak jala sotung putus asa hita. Una kita madele, gabe mau pitan no di bagasan keadaan biar di roha. Bergeraklah. Ulahum memanangahan abu ulohonom mujala yakin mak badai itu pasti berlalu. Tuhan tahu kok. Unang sohamu holam meratapi kasih tahu nih holam marinangoi maramangoi. Aladang mungkin pasokuan di debatahamu sendiri madalani akan amasai. Unang besa tadok puasa tadi konom wow. Puasa tu pasokuan mau to di sitaun. Unang setadok pasoni. Keluarlah. Tinggalkan kesusahan. Torok dohalak naringgas marminggu jalaradot di ulau di huria nang di ulau stasi ganupari naradotan apa sasusah moluna pogos jala persuk terus. Naringgas sama mulan, naringgas sama minggu, naringgas markahnya alai moluna tong persuk. Saya tatangnya aku dua kana kotai jala denggan nasida marpangalau hape maulu nasida dapotan ulau na denggan jala sirokat ditordina pedang menero. Sian nasa gogota doho rohata tabama na denggan obaratu dongata obaratu jabutta hape saya dijujuhi dohita jala saya posi-posi hatana tu hita di pahata-hata di susah hita saya sukisi manolong na manggila hita. Kurang soalnya. Masa doha maolo si somoni tumbulu di si jok. Terbarita do si jopon, jala say jok do di padar barita di si jok laho manukoli rohanya kajoloma na sedang menghadapi si tahun. Ai hamaolon na tung sumali do warung. Begas na si tahun na dia do di badai. Dang si tahun di joloma. Merdapo si taonon na masa dia dobi. Sana do margoar sita-sita di halak kita batak di jalan ibadah.
Ada orang somasa si tahun ini, seorang situ tu do mulu di si job. Jupang ibana do, na pinarsita di rohana torok, si torok paparan, agak biu. Ai pitu anak na tu di buruna. Hamoraon hasangapon, di lewat debata tu ibana. Godak situ tu artana marana marboru ibana. Jala adong do di ibana 7.000 biru-biru 3.000 utuh 500 pasang korbo 500 halode baru-baru jala torop na posona ini luar biasa. Tak sadia lebih hamorauna di bagasan wakop. Kudu tuh di patorang do. Sumangat do ibana tahisian selalu halak na dihabicara. Digijang di saluhna dapotan nasi roha do ibana diadopan di debata diramoti do ibana ulauna majadi do dibayat Tuhani jala dipuji-puji Tuhani do ibana dijolo di sibulis jala dakolani artana margana dia to ibana molotuk pe manao nak kapangucuna di ibana di luas debata ibana marpatas ni roha mangado yang kasih polisi do musuna di portibion asamona ibana maralo salu na ido artan marga itu. Godo hono tung nasik kok menggoluna. Marhasonangan jala maduma tangan nahura. Aladi naso panagaman songko marosong ronggur di hosnyari topudo marmalik akan amasai balik. Dinasangobba sahab mabarita tu sijop dibuat alak seba do akka horbo do alurena itakon dirampok doksun di pasana posona barita hoten tu si job mamita roma muse barita paboao nang sudah di panganapi sudah biru-biruna do na posona akau tona pe dibuat halak kastim do laos manguru do pe barita pabuo nang mate do sudah anak kona dakolani marataba pacorion na ala parsahiton nasahat ibana ona puru godang maibana sian palak ni pak narodi tu si majujungna ipe tak selesai do pe si tahun ini dan hata togar-togar naro manang apul-apul di lehon kadongan na tibana bahkan keluarga na sendiri hata leseng-leseng di diri Tuhan ni na burjuhonimmu na daulat roh homo ni Tuhan ni alai ko pola sokono bari to leseng-leseng dang tugar-tugar balik sahata panguhumiyo do na mabain lamar hagaleo si job ay songo pangatusin ni torop alak hati hai nanwain pe di rohani ale-ale ni si job gabe di dok imalan di dosa sama na burju-burju lam na selelamon ape gudang du dosa ape sasitong nadang adong na sala na binaenna alani idu bana yo ibana do masianau tung tolopakku mahatamunai rasi rasa tos kosaku dan tagamur sumurut sianau habotorokku jala di dok muse ibana nian madda singau di bagasa timbangan nasintong asa debata manada habota jala debata pe tung takas do di hati dakot dan adong bawa tu doso libana marroha di tanah daulatna tigorna biar nabi da debata jala di pada rohana sian hajahat alai nang penunga di patorang si job salu unai alai saya dihumi akale alena do ibana bahkan inatai sadiri mardapok-dapok muse dina sama basiro barita hinamago tu si job saat ibana akan berniti hanya dalam waktu yang sama anggu ibadu masa somoninga iya disuruhkan pamatangot tu tanoi sabulus bisa ada partikian hira sosi taunon dicolma bina masa tiba wajar do molo tung rope suku-suku ni tu bagasan rohani si job di bagasan habo ni rohabolo ni bana sanga do di kurai bana ari-ari hatu
ubanna jala tumu masuk-suku di bagasar rohana. Harus ibociri ubanna rosi tahun ini tunguluna. Kita pihak kamanga kenang nadi holongan di bagasan Kristus Yesus. Naboy do tu raga maka suku-suku si songonon di rohata. Molo masa kaparukilo di nguluta. Ay nabi ada main ngulukon. Puasa pola personal harta. Acik. Itu dia do iba mangaludu pangurupyo nate. Di dia do Tuhan Yesus sitong. Urang lebih kana asing suku-suku naboy tubuh molo tahilala jala tasulik na masa. Dan ala di hahurangat taga bilang bagas matong suku-suku. Puasa jala harus sakap Tuhan. Hidupan na bunyi dah oleh si mata termedili dan manahan. Makana budang cul makana bunuh diri ala somanahan. Molo ala ni hahurangat dosa ta do tatau na porsuk murado pe terjalur hatta. Alai molo na masa tu si jopon dada oleh si job kita pe macam mau do mangatusi. Semono mabagas nasi taon. Tukso tarajalo roha do wasa boy masa porsuhoni tua kada burjumar roha. Sipata molo masa si somoni tu dongata terlumubi masa itu diripta dada ola suku-suku na masa tu rohata. Alai dewa bodo sahat gabe gammu rohata gabe madele manang gabe har-har apo syauta tu Tuhani. Dak somoni ang musujud. Tubuh do suku-suku di rohana di patolhas do suku-suku ni tu Tuhani jala dihirim ibana do asabonya jumpak tak alus do hatorangan puasa masa paruh kilo naborati di ngoluna alai salhudo na masai gabe mabani bana dang sumurut manang har-har haprosion na tu Tuhani dang itorita di konibana Tuhani jala dang diburai ibana Tuhani songon nanidok ni jol manai tu ibana. Saya maruh si hoho do ibana tu Tuhani jala ujungna maruni pasu-pasu. Semua museng ngoluna di pasu-pasu Tuhani di pahosing Tuhani ma pacurian si job gabe lasniroa gabe hamamalun gabe hadumaubolon gabe hamoraubolon nasa arta ni si job di jolo gabe disikak debata silopik 2. Kemudian di pasu-pasu Jehovah si Job di ujungnya siang bulan. Leo de batama musai anak nabi itu doh boruna tuh. Diturpukor di patoran narodo Tuhani madapoto si Job. Bayak kita teh. Molo pitu anak nana parjoli, pitu anak nana aing 14. Molo tolu boruna na parjoli tulu borunan wae berarti onom. 14 tambah onom berarti 20. Dada pikiranmu nai jala dada dalamuna kadalaku ninna Jehovah ay songo tibonya kalangit sia tanaon songo nino tibona akadalaku sia dalam munai jala akka pikiranmu na sia pikiraku dada songon na di bagasar rohamunai molo di pikiran di jolma molo roh Tuhani marhiti haba-haba tentu hamagoan mana masate alai turpuko dada tu hamagoan alai tu nadinggad do molo pesipata roh hamoloni molo roh ujiani asa marhamonangan do kita adora so di pasatu ani suku-suku non na panguluhon jala di paulihon do disakapile bata jumolo do disuruh ibana asa di hohosi goting na somobawa di hohosi goting na somobawa marhite pacuruani di igil Jehovah do si Job asa jongjong dia do pada di batas somobawa manang sahalang nama toras jalatang di pandagi motor lumo biha prosya dan somoddak dana asabo ibadah takas mardida manangi honku mangatu siap kasih pasahatu di debatatu ragam do suku-suku di pasahatu adi tu si Job di dia doho tujuau pau jakotan ise ulani mabay suwa-suwa na najulu di atasnya haulaning ditanam hajo jongjong nya katiang na pertunggul do
kok lanasing do pe disuku to Tuhan tu si Job jala diigil Tuhan do alus na dengga si Job sia si Job didok-dok babua mai molotung sikop pani bangion di roha sangobas samana samaralus lo suku-suku ni si Jobi ai gabe suku-suku do musai di pasak Tuhan itu ibana jaladang di patorang si Job jaladang di patorang tu si Job si bociri uban namasa si tahun ini di gunung alenang pesomodi marhite suku-sukun ni Tuhani gabe tarjolma masih Job di hagaleonna lah mangatusi pikiran do sakap di debata di gunung takas do si Job ida mame metu doau tunga hamado honok ku balos na tuko gabe tarjolma si Job di hamek metonna jala manoso libana dia tu pada jauh diuduti mamuse patuguon na porsiaon si Job mangatusi huaso ni Tuani doh bagas ni holong doh abis won ni debata alani tum takas do dia tindak to si Job nungan yan di BG pinggolhon lingona taringo tuho alay yang gonwaing nung ada mataku mandidaho biado hita boy do hita sipata salah memahami sadahal molo bisuk doho akka parbinoto at tabay dasorna terbukti songonan alaman si Job tadok dak mungkin na pangolubiyod do uhumani na nitarupani Jabi tao menegaskan na terbatas si tutudo bisuk ni jolma laho mangatusi bisuk ni debata terbatas do rohani jolma mangatusi dala do sakap ni debata alai denggam mata tada diri tahu martor ni roha mahita tapauduk ma sude ngolutta tu debata ay molo say tasukupe wasa iko masa od di golut basa iko no songono susana ay sesude masalah hibo di selesai ho markite hite habisuhon manang intelektual di colma ay dak sude boy masalah hi selesai ala ni logika molo say tadok pe aha do salaku wasa masa od dan masuk logika ni narohat tadang mungkin saya dong do peristiwa nata alami ujung nadapok hitama keikhlasatta mangulu madalani ngulwon jala berjuang kita marabenge ni roha mahita pamonako dirita di bagasan salu si tahun ini porosea mahita bahwa badai dan gelombang ni ngulwon dakya hoti alai saya na pargugon ni debatado kita lah mangadopi songon dia pe mauli songon na persea hita ikut sabar do hita menghadapi akka kesulitan ini. Unak kita mabiar unang ganggu rohatta. Laos menghadapi galubang na balgapi ay siapa motoani do masa tu hita. Toktong do hita mangula, toktong do mangula Tuhan itu hita. Sa rodi tikyo mangurupi hita. Bakka dipakai bana do ragam ni hamaoloni paluh kita. Obaratul lomo ni rohana. Jadi nariko di hita ima uduk sadia jala berusaha madalani nguluan hobartu lomon rohana nak pesipata suharadu akan atahirimi sian akan namasa di guluta jala sipata maul hita mangatusi alai naing toktong hita porsia asaboi daota jala dayota denggan basa ni debata di nguluta adope hajono hota tutuhani janganlah karena ada maunya akan nama kirim keinginan-keinginan duniawi. Saya taetong ada lebih-lebih untuk itu. Bahkan baik dilas ni roha manang na arsa pe dapat tugu maha porsiautate. Unang mubah-ubah porsiautate. Alai taboto do saluhuna do manupa tu nadenggan dia kana marholong di roha di debata akka najinauda siantahinahiyad bahwa Allah turut bekerja dalam segala sesuatu untuk mendatangkan kebaikan bagi mereka yang